E tusa maleva sulima tila mo Saraemila. Na fouvale Alema le Itiiti le atalii perofeta o Alema, ma atalii e tofar tupo Mosaea. Na latou saili faaleanga le Ekalesia le Atua, se iao ina ua faatonu ese agelu ia salamo. E tusa mea tonu na tutupo lo Tusi e tusi a Mamona, o stasi mon Iesu Keriso. Ona wa onga e tau whasese. O ia o lo tamau te nolo na tau whasese. Ona wa onga o se mai lei. Ui, fa popole, ui. O lona faalata ua o popole ai. O le tatali. Mosaea le peti le Ekalesia le Atua. Ua ta faia mea uma ta te mawhaia. Sa te talo fo i tangata mo ia. E tani mai le li, e tātou te talo. E tusa mau tātou whātutua. Tama whalalangi. Ua tau tala lo atalii o Alema. Ina tau whasei tagata. E mwhae e le fili o le Atua. Ana whaatino lo na mana I lungo I latou. Whaamuli mo le tama. Mātou tatalo. Ia umai o ia I le malama le moni. Ia faataitonu o ia I le mana, ma le pule o le Atua. Ia le atua saili, e faaleanga le Ekalesia. O le taimi, o toi ai maha. Alema gaoioi. A oe mauti noa le nei mea. Wei ai stato fofuanga. Ua mātou au ma oe. Alema. Tula e mai. Ai se awa e sauaina e le Ekalesia le Atua. Ua whaafafonga le Alii I tatalo o na tagata. Ma tatalo a Alema lo tamau. Ua ia tatalo ma le whaatuatua tele mo oe. Ia au mai lo malosi I le malamalama o le mea moni. O le pongai lea ua o sauai. E whaatali tonu oe e tali mai tatalo ana o auna e tusa malola tō whaatuatua. Alema, alu I lo wala. Ia aua le e te saili e whaaleanga le Ekalesia. E tusa pe e te malie e tuli ese lo tagata. Alema. Pangolunga. Ona o onga e tau whasese. O te noa lo na tau whasese. Wow, misi nei latou.
tala mai. Olana me utupu. Sa faaali mai se angeru le atua ia i matou. Na i haru ifo e pei wa i tono o se puhao. Ma fetalai mai pei o le leo se faititili na mafua i nga lulu le lele. Na ia tau mai e tau whilinga luenga le whawhanonga le nuu. Ai le ila fo e se i mātou. Oe au mais. E tauan latou i loa le mea wa faia le li i molo atalii a Mamona. Ma le mea wa ia faia mo outou. Le Alii, o matau pocho e tatalo atu ia te oe, ia te tala le ngutu le atalii o Alema. Ia tau tala o ia, ma ia malolosi o na lima, maona vai. Ia poloaiina mata le nuu, e vaai ma iloa le anga le lei, ma le mamalu o le atua. Ue mana atua e te loa le Tagata le nei ia iwe. e te rei loa fo ia. Ua o fouvale lo tua. Le nei poloaiina e tau tino e le mafai e tagata le fatua o na sauaina se tasi awai le Ekalesia le Atua. Mosaea o tau tama, e leise meo ia ki o tau, e leise meo ia ki oi. E ai le tasi a fio mai. O Iesu Keriso, le alo le atua. E tongi ola mo ang sala lalangi. Iesu e le alo le atua. Ie alofa mai e te au. O se ua iei le au o ona. A o se o mia fatamilo e whiriwhiri tumu mau o le whawawau le oti. Alema. Awe te ofo i te tau ana toi whanauina whanaunga uma tagata i oe o tāne mawhawhine o atuno uma i tū a inga ngā ngana ese manu. I oe whanauina i le atua masuia mai no nātou tūranga whaare tino ma le paua. I se tūranga o le ami o tonu o tongi o le ina i le atua ma vea maona atalii ma whine ma vea aio i nātou ma tagata fōu. Alema. Ua o salamo ia awang sala. Ma o tongi o laina o ele Alii. Ine ma vahe le asa mai i popo ngahe tele. Ma salamo ina ua la tele oti. Sa tonu le lofa muti vale le Alii. E se ia au fafo mai se mua whawawau. Ma o whana huina au i le atua. Ua tangi o laina la ua gaga mai le au o ona ma sai tianga o le ami o le tonu.
Sa o iei le lololoto e silon pongisa. Ale nei wa uwa ai le malamalama o fofongi o le atua. Sa popo ngā tia le uanganga le mafatia e whawavau. Ai o se ia e se au ma ua leto e ti ngā le uanganga. Sa au te ena lo tongiola. Ma whawhitia mea na tau tatala mai e o tātou tamaa. Aole nei. La ia faaali mai o ia I tangata oma. Iyo e o la to tuli tuli vai oma. Ma tau tino atu la lo whaiva o mai o na luma o le aso muna muni lava. Pe ala lau tutu tangata oma e whaamasino e ia. O le ala to tau tino atu ai. O ia o le atua. Na mata mai lea taimi anga e luma na o atu ale mai tangata. Matala atu I tangata oma mea na ia whaalongoina ma vaaya. Matala I atu le fionga le atua.